Tartar bezhin, evit ur podad doare pod-koñfitur. Aozennoù. Pemp gramm warn-ugent meskaj bezhin dizec'het, doare saladenn ar pesketaer da gaout en ur stal bio. Tri c'hornichon bihan, ul loaiad vras a gaprez, ur chalotezenn pe un ognonenn vihan diblusket, ur penn-kignen diblusket, chug un hanter sitroñsenn, eoul olivez. Aozañ. Lakit ar bezhin dizec'het e-barzh ur volennad dour ha laoskit anezho da soubañ en dour dek munut. Dizourit ha sec'hit gant paper-kegin. Drailhit ar c'hornichonoù, ar c'haprez, ar chalotezenn hag ar penn-kignen e-barzh un drailherez. Lakit pep tra en ur volenn. Ouzhpennit an eoul hag ar chug-sitroñs er volennad ha meskit gant ar peurrest. Lakit er yenerez. Gwelloc'h eo gortoz div eurvezh d'an nebeutañ a-raok debriñ. Amzer d'an dartar koñfizañ un tamm. Servijit war tammoù bara kras evit an digor-kalon da skouer. Sachit warni. Pa soñjan, gallout a rit ouzhpennañ muioc'h a gaprez, a gornichonoù ha sitroñs diouzh ho c'hoant deoc'h-c'hwi.